Надежда Семёновна Тербежекова пір кӱнде холларын пос алып одырбинча. Чайғы кӱн ізіне читкенҷе, ол тасхархы тоғысты прай идібізерге кӱстенче. Иртен иртӧк турып, мал-хус аразында хайынча, анаң ӱчіксер кірче. Анда итчең ниме уғаа кӧп. Пӱӱл яблах паза анаң даа пасха чир-тамаан одыртып салған. Улуғ частығ кізі чалғызаан чуртапча, че ӧскірчеткен нименің синін хызырарға сағынминча даа. Ол кічігдең ала аар тоғыс идерге кӧнік парған. Пабазы чааға парыбысхан, іҷезінің холында тӧрт пала халған. Оларның улии Надя хызыҷах иді-сӧӧгі тығылахта даа колхозта тоғынып пастаан. Хыр отлаабыс. Анаң хыр отлаан соонда анаң пуум палғабысхабыс. Пуумға тас табичым. Сӱӱртеп алчам. Сӱӱртеп алып, кӱпенге салчабыс. Саниға пілчем. Ӱп салчам. Чоохтап, іҷелер чік одыртып салды. Наңмыр кірер тіп. Ӱпте салза, ол даа туза. Пу наада Надежда Семёновна 90 чазын толдыр салды. Пайрамнығ кӱнде ағаа Россия президенті Владимир Путиннің паза Хакас Республиканың пазы Виктор Зиминнің алғыссыс пічіктері читірілген. Істеніс ветеранын ідӧк Таштып аймааның устағ-пастаа паза ибіг аал чӧбі алғыстааннар. Надежда Семёновна ирінең Терентий Михайловичнең хада тӧрт хыс паза пір оол ӧскіріп, чон аразына кир салғаннар. Ачырғасха, палаларның пабазы пӱӱл ах чарыхтаң парыбысхан. Улуғ частығ іҷезер палалары удаа кил парадырлар. Пірее ӧрініс полза, мамазар килчебіс, пірее проблема пол парза, тоже мамазар килчебіс. Мама піске чоохтап пирче, хайди поларға, анаң сурып алчабыс. Кізі ханҷа даа часха читіре чуртаза, всегда пала полча. Надежда Семёновна пала-пархаларын пос чонының кибірліг ас-тамаанаң сыйлирға хынча. Аның хаҷан даа пос холынаң тартхан талған чарбазы пар поладыр. Ідӧк айран абыртхы ӱзӱлбинче, пірее аалҷы кір килзе, табырахха потхы хайнадыбысча. Чонның хазии паза кӱзі аның чиизінең паза азыранчатхан оңдайларынаң кӧні палғалыстығ, тіпче 90 частығ ууҷа. Итті хурғадып алып, чіҷең полтырлар. Хурғадыбыс, анаң тоғырап салып пилен. Анаң чарба салчалар, и ол ит хада салча. Хысхызын хай соған ниме парзын, чайғызына тимнеп салчалар. Аны чіп, анда кӱстіг полған поларлар. Ууҷа кізінің 13 пархы, 17 кӧргенек. Прайзы чыылыс килзелер, стол уластыра турғузарға килісче. Пала чуртастың ӧӧні паза ӧрінізі, тіпче 90 частығ Надежда Семёновна.